Dulu kita main di Gedong. Kita main di Gedong. Ini namanya kampung apa? Kampung Gedong. Kampung Gedong. Tahu kan? Ini namanya Kampung Setu Babakan. Perkampungan budaya Betawi Setu Babakan. Jalan. Nggak tahu ya? Ya, ayo dah. Tes dulu. Jalan apa? Masa tiap hari kemari dia nggak tahu nama jalannya? Lu nggak tahu kan? Ya, Bu Para. Dia taunya Kampung Setu Babakan. Saya tanya nama jalannya nggak? Jalannya jalan apa? Lu nggak tahu? Ya. Nih gua Oh, tahu. Nggak tahu ya, Pok. Tiap hari ini gua di sini, sahabat minggu ada di sini. Iya, makanya tahu. Lu nggak tahu kan nama jalannya? Ya, coba kasih tahu. Nih gua. Oh, tahu. Dia tahu. Nah, nggak tahu dia. Ya. Ya, Pok. Emang udah kemarin kan ya? Udah berapa kali tahu saya ini ya, Iya. Pok. Nama jalan. Saya tuh bapak tahu kan? Nama jalan lu nggak tahu? Ya, nggak tahu. Coba kasih tahu. Nih gua. Ya, tahu berarti lo. Ini gua. Ya, iya. Tiba ngasih unjuk ini gua. Nunjukin apa? Jalan Kiai Haji. Nah, yuk. Lu nggak tahu? Ayo. Ini gua. Ya, elah, ini juga gua. Iya. Bilang begitu bisa, Pak. Ini Bang Kiwo dalam pagelaran apa nih hari ini, Bang Kiwo? Dulu itu belum kelar. Apa sih? Jalan Kiai Haji Muhammad. Itu? Ya, ayo. Ini yang semalam gue bilang ini. Muhammad Kafri. Oh iya. Dalam Kiai Haji Muhammad Kafri, dia bagaikan tokoh. Tokoh. Sebagai tokoh, bukan bagaikan. Sebagai tokoh. Yang namanya dipakai jalan. Buat jalan. Buat jalan. Kiai Haji Muhammad Kafri, Kampung Setu Babakan, Hah? Jakarta. Itu dia. Oh, ada fotonya nih. Ada ya. Hajah, baca tuh, coba geser Mam, bangkunya Mam. Almarhum Haji Zakaria Dan bin Hajah. Udin. Oh, no. Dan Hajah, satu lagi, Tahu kamu. Geser Mam. Mam, coba geser. Nah, ini nih. Bangkunya orang yang di belakang geser, bukan lu aja geser, geser kemarin. Bangku. Nah itu, apaan? Almarhumah Hajah Aslamtu binti Udin. Itu tokoh masyarakat, ya sesepuh kita yang ada di wilayah. Nah, ini pergelaran kesenian budaya tradisional Betawi secara reguler tahun 2025. Biarin tukang drama antepin. Antepin saya. Bang Imo, Ya. ini saya tahu nih, kenapa hari ini nontonnya banyak? Iya, Lu nggak tahu kan kenapa? Karena dia bawa anak. Bukan, salah. Lu tahu kenapa dia pada nonton di sini? Kenapa? Karena emang tujuannya pada pengen balik kehujanan takut basah. Basah. Jadi ada berhubung ada lenong, dia nonton lenong. Makanya kita terima kasih juga sama Allah, Hah? Ya kan, dikumpulin orang, Hah? Dikasih turun hujan di luar, Alhamdulillah. ya pada masuk. Jadi pada nonton. Iya, jadi diam-diam aja di sini. Ini kan katanya lenong, Bang Imo. Lenong. Nah, ini udah ada pemusik gambang kromongnya. Iya. Sebagai musik pengiring. Sebagai musik pengiring. Lenongnya lenong apa? Lenong tradisi Betawi dari Sanggar Sekojor. Dari Sanggar Sekojor. Iya. Dalam sajian lenong ada apa aja? Dalam sajian lenong ada unsur musik dan lagu. Ada unsur musik dan lagu dan cerita juga ya. Dan cerita juga. Nah, kita kudu bangga dan terima kasih juga buat UPK dari Perkampungan Budaya Betawi. Iya, kepada Bapak. Ah, Bapak siapa ya? Bapak siapa ya? Ayo, ayo. Ya, nggak tahu kan? Bapak siapa yuk? Ini gua. Ini gua. Bapak Tony. Nah, Sebagai pimpinan kepala UPK saya Babakan. Kita diundang dan kebahagiaan di hari ini untuk bisa sajian lenong Betawi. Dan kita juga terima kasih sama Ibu Farah. Bu Farah. Iya, Bu Farah, cantik. Kita terima kasih beliau juga sebagai ajudan resmi tertinggi di UPK Setu Babakan. Dan kita makasih juga kepada Bapak Ibu semua yang cangcing yang Bapak yang hari ini hadir. Tentunya bisa memeriahkan. Kalau bukan karena yang lain-lain kemarin nonton, nggak bakal kita bisa kemari sering-sering. Dan kita juga perlu terima kasih buat Bang Roni, Bang Roni, Bang Hakim, Iya. yang udah kerja keras di hari Sabtu. Dan juga Ini jadwal mancing harusnya, harusnya. Harusnya pergi mancing.